Սիրելի ժողովուրդ հայոց, ահաւասիկ Մեթէորայի Սուրբ Ստեփանոս վանքն է, որ 1961 թուականէն սկսեալ դարձած է մայրապետներու կամ միանձնուհիներու, ուրեմն, վանքը։ Կը տեսնէք Սուրբ Ստեփանոսը, բուրվառը ձեռքին։ Ահաւասիկ ձեզի վանքէն ներս կը մտցնեմ։ Sorry. I'm sorry. Յիսուսն է, սիրելիներ, ուրեմն Աստուածամայրը եւ Յովհաննէս Մկրտիչը։ Դժոխքի դռները խորտակած է Տէրը։ Yes, yes. Մայրիկ Աստուածածինը։ Սիրելիներ, ըսեմ, որ վանքերը միշտ վանականներու եղած է։ Գիտէք, ըսած եմ արդէն, որ Սուրբ Լեռը, Մոնտ Աթոսը, միայն վանականներ, տղամարդիկ գտնուին, բացարձակ կերպով կանանց մուտքը արգիլուած է։ Այստեղ ալ միայն վանականներ կ'ապրէին, երբ որ դժբախտաբար համաշխարհային երկրորդ պատերազմի ընթացքին նացիստները, գերմանացի նացիստները ամբողջութեամբ այրեցին քաղաքը, Մեթէորայի բնակչութիւնը, Քալամբաքա քաղաքը, որ ներքեւը կայ, այսօր 1960 թուականին է, որ ուրեմն վերակառուցուեցաւ։ Ես այսօր այս եկեղեցւոյ մէջ է, որ կը գտնուի, այս եկեղեցւոյ մէջ է, որ կը գտնուի Սուրբ Խարալամբոսի, ուրեմն, գանգը, որուն մասին ձեզի խօսած եմ։ Հիմա յատուկ արտօնութեամբ, yes. The sister said, yes, you know, a short video, but without the big noise. Sure, sure. And I found another one because she isn't here, but I will be with you in case the Okay, thank you so much. Thank you. No problem. Ուրեմն մեր հաւատացեալները մոմ կը վառեն, սիրելիներ, բոլորին անունով կ'աղօթենք։ Այս եկեղեցւոյ մէջ ահաւասիկ, յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն, Սուրբ Խարալամբոսի անունով նուիրուած եկեղեցի է։ Ահա, սիրելիներ, ամբողջութեամբ սրբանկարչութիւն է, կը տեսնէք։ Եւ տակաւին, սիրելիներ, այս եկեղեցին երկրորդ, ուրեմն 1960-էն վերջ վերակառուցուեցաւ, որովհետեւ ամբողջութեամբ քանդուած է։ Ես այստեղ է, ահաւասիկ Սրբուհի Սոֆիան է, հաւատք կոյս էր իր զաւակներով, որոնք նահատակուեցան։ Իքոնոստասը կը տեսնէք, ահաւասիկ այստեղ։ Սուրբ Խարալամբոսն է, սիրելիներ, որուն կեանքի մասին արդէն ձեզի պատմեցի, 89 թուականէն մինչեւ 202 թուական 113 տարեկան ապրեցաւ։ Եւ այստեղ կը գտնուի Սուրբ Խարալամբոսի գանգը։ Եւ ահաւասիկ իր բարեխօսութիւնն է, որ կը խնդրենք։ Թող Աստուած մեզ բոլորիս աղօթքները լսէ։ Յիսուս Քրիստոսն է Փանտոքրատորը, ամենափրկիչը, միշտ վերեւը կ'ըլլայ, սիրելիներ, գմբէթին մէջն է իր պատկերը եւ ոսկեգոյն կ'ըլլայ, որ կը նշանակէ երկնքէն է, որ մեզ կը դիտէ։ Եւ ամբողջ Յիսուսի կեանքի պատմութիւնն են պատերուն վրայ, ինչպէս կը տեսնէք, այլակերպութեան պատկերը, դիմացը միշտ, սիրելիներ, յունական, ուրեմն իքոնոստասն է ասիկա, ճիշդ դիմացը պէտք է, ուրեմն Սուրբ Խորանին դիմացը պէտք է ըլլայ Քրիստոսի խաչելութեան պատկերը, ինչպէս կը տեսնէք, սկիզբը Յիսուսը խաչը կը բարձրացուի, հետո Քրիստոսի խաչելութիւնը, խաչէն էջքը եւ ներքեւը Աստուածամօր ննջման պատկերն է, կը տեսնէք Յիսուսը երկինքէն կ'իջնէ եւ Աստուածամօր հոգին երկինք կը բարձրացնէ եւ ապա երեք օր վերջ Աստուածամօր մարմինը երկինք կը բարձրանայ։ Ահաւասիկ սքանչելի եկեղեցին եւ կը տեսնէք արուեստագէտները, որոնք կը գծագրեն։ Այստեղէն, սիրելիներ, Սուրբ Ստեփանոսի քարկոծումն է, որ ուրեմն կը քարկոծուի եւ Յիսուսը, որ իր կ'ընդունի իր հոգին, եւ այստեղը, սիրելիներ, Պօղոս առաքեալը, որ Պօղոսը, որ ինքը մասնակից եղաւ Սուրբ Ստեփանոսի քարկոծուելուն։ Ահաւասիկ Սուրբ Խարալամբոսի, Saint John the Baptist. Սուրբ Յովհաննէս Մկրտչի գլխատումն է, սիրելիներ։ Ահաւասիկ բանտարկութիւնը եւ իր ուրեմն թաղումը, եւ այստեղը Սուրբ Յովհաննէս Մկրտչի գլուխը։ Thank you so much, merci. Ահա, սիրելիներ, յատուկ արտօնութիւն տրուեցաւ, որ այս եկեղեցւոյ մէջ նկարեմ, որպէսզի ամէնքը դիտէք, այլապէս արգիլուած էր, բայց մայրապետները, երբ որ ըսի, որ հաւատացեալներուն համար պիտի նկարեմ, արտօնեցին։ Կը տեսնէք, Վասիլեուս, Սուրբ Վասիլիոս, ուրեմն սուրբն է, կը տեսնէք։ Այստեղէն, սիրելիներ, ձեզի ցոյց տամ։ Պանորամիկ պատկերը ամբողջ Քալամբակա քաղաքին։ Այս քաղաքն էր, որ ամբողջութեամբ ռմբակոծուեցաւ նացիներուն կողմէ եւ ամբողջութեամբ աւերուեցաւ։ Աս ինչ որ կը տեսնէք, 1960-էն ետք է, որ գոյութիւն ունի, եւ, սիրելիներ, 8000 ժողովուրդ կայ, բնակչութիւն կ'ապրի այստեղը։ Ահաւասիկ, կը տեսնէք ամբողջութեամբ։ Այս է Սուրբ Ստեփանոսի անունով նուիրուած վանքը, որ ինչպէս ըսի, նացիներ երբ որ կործանեցին, դժբախտաբար վերանորոգուեցաւ եւ հակառակ անոր, որ Սուրբ Ստեփանոսի այս վանքը 1500, 1440 թուականէն վերջն է, որ կառուցուած է։ Այստեղն ալ աղբիւրն է։ Ես բոլորիդ անունով ջուր պիտի խմեմ օրհնուած։ Զովացայ։ Սիրելիներ, բազմաթիւ այստեղ արտօնուած է, որ անշուշտ թուրիստները ըլլան, այլապէս Սուրբ Աթոս եկեղեցւոյ մէջ, կղզին վրայ բացարձակ կերպով որեւէ մէկ կին եւ որեւէ մէկ թուրիստ չի մտներ այդպէս դուրսէն։ Ահա ձեզի ներկայացուցի եկեղեցին Սուրբ Խարալամբոսի նուիրուած։ Եւ կ'ուզեմ, սիրելիներ, ողջոյն։ Ձեր բոլորին անունով, սիրելիներ, նաեւ կ'ուզեմ մոմ վառել։ Այս մոմը ձեր բոլորին համար աղօթք ըլլայ։ Անուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ։ Ամէն։ Սիրելիներ, թող այս մոմը բոլորիդ համար ընդունելի աղօթք ըլլայ, որ Յիսուս Հայրիկը պահէ պահպանէ ձեզ ամէն տեսակ փորձանքներէն եւ փորձութիւններէն, եւ Տիրոջ ներկայութիւնը, սրբութիւնը բոլորիս կեանքի մէջ ըլլայ, ընտանիքներու մէջ ըլլայ։ Աստուած ձեր բոլորին աղօթքները լսէ, մոլորեալ զաւակները տուն դառնան, ընտանիքներու մէջ համերաշխութիւն ըլլայ, խաղաղութիւն ըլլայ, եւ Տէրը պահէ պահպանէ ամէն փորձանքներէն եւ փորձութիւններէն։ Ձեր բոլորին աղօթքները Տիրոջ քով հասնին, եւ դուք ալ, սիրելիներ, սրբութեամբ ապրիք, ուխտով ապրիք եւ յաւիտենական կեանքին արժանի ըլլաք։ Օրհնեալ մնացէք։ За здравие и упокой.